Swi nge tirhi xifula lexiya xa vulolo xi nge ti futhi. I'm sure you have heard the new song ya Candy, Benny na Sho Madjozi yi nga produce hi Oskido na Ospikiri. Whew. I think it's time ti-artist leti ta hina leti ti kuma ti-ghost writers va ti tsalela tinsimu, because a risimu lera Susa Madzedze ayi a ri twisiseki. Tshama u yingise risimu u ku ni lava ku twa ku risimu leriwani ri ya kwihi, ri vulavula yini, i tlhela i nga twi nchumu. That's what these guys pulled. Susa Madzedze, you should check it online. Susa Madzedze, Candy, Benny na Sho Madjozi. No, Sho Madjozi a hetelela swi tele swa yena leswiya swo vula swilo leswi nandziha, mara loko u swi yingisela repeat repeat the same lines that she does with the music. That one of i Benny Mayengani wa pop. So hi mina ni boso na fuma laha ni ku humeleleni, yena swi endla hi ndlela ya pop, smashing at haters, same shit throughout the whole time. Na lucky ku yena wa swi kota ku vula swilo swi nandzima. Yo va self President Mayengani pe era ya hela yi la vona ku bolo wa swi vona ku era ya Messi na Ronaldo ya hela, cause na tinambara ta le ku decrease-ni, ve le ku kuleni. A hi swi tivi ku era ya President Mayengani yi tiva yini kumbe ku kula, a ni swi tivi. A mara seriously, they flopped, they flopped. We had a chance ne ya ku na hina hi va na song of the year ya yini ya Xitsonga. Just imagine na Oskido a studio na vo Spikiri, kha va na the phenomenal Candy, va na Sho Madjozi, va na Benny, i bomo yeleyo. Mara ti-artist la nga fika ti ku susa madzedze, ta ku susa madzedze, ti hlaya mavito ma vanhu, ti cincana ku ta susa mani madzedze, ta susa mani madzedze, ta susa mani madzedze. Like, it's a flop, it's trash. It's good, it's catchy, but it doesn't have content. A ku humeleli nchumu laha. Tinsimu ta vana va le creche letiya va nga ta huma hi tona exikolweni loko vo titwa, because the even one more thing lexi va xi endlaku mistake vo Candy na vo Sho Madjozi, they don't look into market ya Vatsonga ku ti mainstream platforms va nga tirhisaka ku distribute music wa vona. Va rely ka ti-brand ta vona, so that's why hi ku ri a wu yi twangi. That's the reason I think yi va vhiki yi humile no, but Vatsonga va swi tivi cause a va hi tivi hina hi fambisaka i tshanda Xitsonga. They don't do research.